Билбэттэрин буола дианы буллаан атырыба кино оонньуу дьан тылгын инумна эбиансып уонна дьэбэһэн айан саарааны Нюра, это что ты сказала? Араас билэллэр эбит. Оттон туох диэн буолла сэрии уонна олох киһилии сыһыан. Ити киинэҕэ саамай мин мин тус бэйэм санаам киһилии сыһыан баар. Киһилии. Эн хайдах даҕаны ситуацияҕа киһигинэн хаалыаххын наада. Уай, аата үчүгэйин, бу оонньууллара үчүгэйин, спектакль диэн маннык эбит дии диэн оччолорго хайда эрэ диэн мин олох таттарам таттаран буолбутум спектакльгэ уонна постоянно куруук спектакльлэргэ сылдьар буолааччыбын. Театрга хайдах сыһыаннааҕы? Хайдах театрга үлэлиигин? Оннук дьайыаҕа театр эппиэттиир. Он хараад Юку, манты кынара инде инде ниндзя курдук буолаалла Он кура хоҥорора инде кура хоҥордо Онно бэйэтэ итини хайда эрэ чэпчэки баайтык тахсан кэлбитэ. Режиссер оттон батын этэн биэрэр. Уонна оттон сөбүлээбиттэрэ, сирбэтэхтэрэ, биһигини талбыттарын буораах сиртэн холобура ыарырҕаппыттара бастаан. Уонна ити наһаа үчүгэй туруоруу Гильям хайаан да. Итиннэ буоллаана ити главный режиссер Андрей Саввич, директорбит артыыс Антон Павлович Николаев уонна драматург убайбыт Баһылай Харысха буолана үһүөн этте бу туруорбуттара, үһүөн үлэлээбиттэрэ. Олох табыллыбыт спектакль ити. Ол оруолга арылларгар, ол оруолгун арыйаргар, ол спектакль ытарыгар, дьон өйдүүрүгэр хас биирдии мелочта тутулуктаах. Учууталларбыт биһигини наһаа сөбүлүүллэр этэ. Били ыраахтан кэлбит оҕолор диэн кинилэр хаһан даҕаны мөхпөттөр, хаһан даҕаны куһаҕаннык маннык хаҥарбаттар диэн наһаа үчүгдүк сыһыннааллар этэ. Олох просто олох маннык тута сылдьыбыттара биһигини. Уустуктардаах кином холобура маннайгы таптал этэ. Степан Бурнашов киниэтэ холобура итинник амплуаны мин оттон бастакы боруобаламмытым холобура. Москва куорат бэйэтэ туһунан иккис институт курдук буолар. Холобура мин кып-кыракый участоктан үөрэххэ эмискэ Москваҕа тиийэн хаалбыт киһибин. Ханна кэлбиппин мин онно ол спектакльга кэлбитим. Уонна театр диэн анарык күүс эбит диэн аабытым. Диэн ыллара диэн киһиэхэ хаамай дьон этэринэн хаамай күндү ыллар буолаллар, хаамай үчүгэй. Оттон уонна Москва буоллаа дии. Москва куорат бэйэтэ туһунан иккис институт курдук буолар. Холобура мин кып-кыракый участоктан үөрэххэ эмискэ Москваҕа тиийэн хаалбыт киһибин. Көтөр ол курдук үөһэ Бүлүү көтөрдөөҕүттэн төрүттээхпин хаһан эппиккэ дылы Дьокуускай куораты да көрбөтөх оҕо эмискэ баҕайы үөрэххэ киирэммин ол Москваҕа үөрэнэ тиийбитим. Онтукам хатаан да нууччалыы үчүгэйдик саҥарбат киһи онно тиийэммин элбэххэ үөрэннэҕим да үрдээх элбэҕи биэрдэҕэ Москва уонна бу бииргэ үөрэммит оҕолорум театр театр диэни билбэт киһи эппиккэ дылы бу маннык олорон биир тылынан эттэххэ олоххо туох сыал туруорунааһына үөрэттэҕэ дии. Инникигэр хайдах инникигин түстүнэргэр, көрүнэргэр будущем уонна эппиэтинэс хас биирдии киһиттэн эн суох буоллаххына Холобура, элбэх киһи нууччалыы эттэххэ ыстрадайдыыр. Эн суох буоллаххына биир киһиттэн барыта тутулуктаах диэн. Оннук курдук. Кэнники билин кэлэҥҥин маннык кыаналыыр эбиккин үөрэнэр үөрэҥин үөрэммит кэмнэргин уонна ордук маннык хайдара наһаа чугастык ылынар эбиккин. Үчүгэйт маннык красканан ааһан кэлэллэр студенческай туохтар олохтор буоллаа дии. Уонна хаамай то биһи туохтаах тиийдэхпит дии хаха эриттэн бары бииргэ тобох араас улуустартан, куораттан, иһин дэриэбинэлэртэн оҕолор мустаммыт, талыллан бардахпыт дии. Уонна Миссиялаах бардахпыт дии. Бу кэнники бүтэрэн бараммыт, түөрт сылынан кэлэммит биһиги Сахабыт сирин сайыннарыахтаахпыт, культуратын сайыннарыахтаахпыт уонна эппиэтинэстээхтик сыһыаннаспыт бу үөрэхпитигэр. Уонна хаама үчүгэйэ диэн учууталларбыт этэ. Кинилэр буоллаҕа биһиги маннык сылаастык көрсүбүттэрэ, хайда эрэ Били дэриэбинэ бу Дьокуускайга да үчүгэйдик билбэккэ сылдьаммын тиийдэҕим дии холобура иһэ. Уонна дьоҥҥуттан хаҥа тэйэр буоллаҕын дии ыраах баай Москва куорат Россия хаамай киинигэр да. Онно оннук били хайдах курдук ылаастык көрсүбүттэрэ, маннык оҕолор бэйэлэрин оҕолорун курдук сыһыаннаһан, көмөлөһөн, араас кэм маннык туохтар буолаллар оттон устудьуон оҕолоро аччыктааһын диэбит курдук оннуттан Дьоннор ээ ол учууталларбыт хайдах эрэ наһаа өйдүүллэр этэ. Аны били сахалыы оонньуур буоллахпыт, сахалыы үөрэнэбит, сахалыы хаҥарабыт. Уонна хайдах эрэ барытын олох сахалыы бэйэлэрэ билэр курдук этилэр. Ону били өссө хайыы аамай көрүдьүө диэн били билбэттэрин буола дианыр буллаан атырыба кини оонньуу дьан тылгын умна эбиансып уонна дьэбэһэн айан саҕарааны Нюра, это что ты сказала? Араас билэллэр эбит. Ону били Кырдьык чахчы наһаа даҕаны профессионаллар эбит. Төһөлөөх оттубу биэһин биэс сылтан хас даҕаны выпуск үөрэннэҕэ диэбит да, ол иһин олох бу национальнай студияны кытта үөрэнэр кинилэр олох кырдьык били аныгы тылы аныгылыы тылына эттэххэ 3D курдук көрөллөр эбит. Сайын устудьуону оҕону. Онно мин наһаа махтанабын учууталларбар. Тугунан билигин кэлэммин өссө били хайда эрэ киһи эттим дии били кырдьык наһаа үчүгэй кэмнэр ааспыттар эбит диэҥҥин ахтаҕын. Аты мин бэйэм үөһэ дьаҥытын төрүттээхпин. Төрдүлэрбэр, төрүччүлэрбэр бааллар аҕам өттүнэн олоҥхоһуттар да бааллар. Оттон театрга хайдах сыстыбыккыный диир буоллахха, оҕордохпуна аҕабыт били маннык улууспутугар дьиэ кэргэн күрэхтэһиилэрэ буолааччылар театрализованнай. Ол онно биһи аҕабыт буоллаҕына эдьиийбин уонна миигин уонна ийэбит буолан наар оннук күрэхтэргэ кыттар этибит. Оотуй-тоотуй игин диэн. Итинниккэ элбэхтик кыттыбыппыт. Онтон оҕордохпутуна бэйэм музыкаҕа даҕаны уонна дэриэбинэ кулуубун сыанатыттан түспэт этим. Онтон оруобуна 11 кылааһы бүтэрэрбэр саас мас хайытардахпына учууталым Надежда Дмитриевна кэргэнэ мотоциклынан планетанан айаннатан кэллэ. Ону маннык кыракый маннык кусок кыым хаһыаттан кырыйан аҕалбыт. Аны этэр, дьэ, Дьокуускай куоракка бу учууталын ыытта, Дьокуускай куоракка бу Щепкин аатынан үрдүкү театральнай училище набор буолар үһү диэтэҕэ. Оо, кумааҕым тутан баран дьиэбэр киирдим. Дьоммор эттим, маннык буола турар үһү, буолар үһү. Сөбүлэстибит, хайыыны боруобаланан көрөҕүн да диэтилэр. Аа, дьэ боруобаланан көрүөҕүм диэтэҕим. Онтон бииргэ төрөөбүт эдьиийбин кытта манна кэлбиппит. Оччолорго мин Дьокуускай куоракка да сылдьыбатах да киһибин. Дьокуускай куораты да билбэппин. Кэлэн баран долгуйуу бөҕө буолла. Улахан баҕайы куоракка дэриэбинэттэн тыаттан кэллэҕим. Кыбыстабын иһин буолаҕыт. Манна дойду оҕолоро ытыылара-хотуулара эҥин үрдээх буоллаҕай. Саҥаран-иҥэрэн иһин. Онтон тугу сатыырбын барытын көрдөрөн баран аастаҕым уонна үөрэххэ киирдэҕим дии. Уонна билигин оттон бу театрбыт Ойуунускайбыт аатынан театрга үлэлии-хамныы сылдьабыт. Биһиги оскуолабыт нуучча улуу оскуолата буоллаҕай. Малый театр иһинэн театральнай училище үрдүкү. Онно хаам өйдөнөрө диэн биһиэхэ Станиславскай систематын күүскэ укпуттар, киллэрбиттэрэ үөрэн аратахпыт. Вот туох баар кыраттан барытыттан аҕаланар. Ол били дьоннор ханыыллар диэ. Артыыс Били оруолу оонньуура диэн сыанаҕа таҕыстыҥ даҕаны оонньоон киирэн бараҕын диэн оннук буотах кыратта аһыланнар. Ол этээн предмет буолуоххун сөп, холобура кыыл кыыл буолуоххун сөп. Наблюдательность короче. Эн оруолу оонньуоҥ иннинэ үчүгүйдүк үөрэтэҕин, чинчийэҕин, бу кими оонньуургун, хайа дойдутун, төрүтүн, ууһун кытта оҕолорун уонна бу киһи хайдах туох привычкалааҕын, исписээлинэһин, оннук специальностаах дьон хайдах тутта-хапта сылдьалларын, барын даже үлэлэригэр тиийэн көрүөххүн сөп. Оннук. Ити буоллаах туох диэххэ сөбүй? 2000 буоллахха манна кэлэннэр кастинг оҥорбуттара. Андрей Прошкин уонна ким? Татьяна Талькова Арда диэн киинэҕэ. Оннуттан кастина ааһаммыт ити Өркөн, Гена, Ирка уонна Кеша Дакаяров буоламмыт бары уһуллубуппут ити киинэҕэ. Туох диэххэ оттон ити бастакы улахан киинэ эбит буоллаҕа дии российскай оттон туох киинэ диэххэ оттон российскай буолар ол онно долгутуулаах этэ уонна оттон бастакы улахан уопут киинэ эйгэтигэр то ол киинэ үлэлиирин үлэлээппит гынан баран итинник улахан уровеҥҥа үлэлии илик этибит холобура Бары өттүнэн. Холобура, идэлэрин баһылаабыт дьоннор бу гримертан, костюмертан саҕалаан барытыгар художниктар бары. Инньэ гынан уонна тэрээһинэ хабаана улахан эбит этэ, холобура, туох дьэ Биһиги бу саха эриттэн тиийбит дьоҥҥо олох космос этэ ол. Хаһан да көрбөтөх тэриллэрин барыта тутта-хапта сылдьаллара. Режиссер эйигин кытта үлэтэ оннуттан биир уустуга итиннэ биһиги туох да былыргы сүппүт тылынан. Оттон билигин да баар быһыылаах. Карачаево-Черкесскэй диэн ол тылынан оонньообуппут. Онтон интэриэһинэй, холобура, тута оттон ойуурсун ойуурсу диэн курдук буолар буолаа дии. Уонна переводчиктар бааллара, көмөлөһөр дьон. Инньэ гынан оттон оонньуурга олус интэриэһинэй этэ. Уонна оттон туох дьэ режиссер оттон барытын этэн биэрэр. Уонна оттон сөбүлээбиттэрэ, сирбэтэхтэрэ, биһигини талбыттарын буораах сиртэн холобура ыарырҕаппыттара бастаан. Перелеттарбыт аҥардас билиэттэрбит сыаната. Онтон те кастина ааһан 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 Москва тиэмит эмиэ кастинаммыппыт, кинопроба ааспыппыт. Ол кэнтэн дьэ биирдэ талыллыбыт ити. А где народ? Не знаю. Наверное, на Луну улетел. Где хозяин? Сожрал? Пес сказал, в крепость езжайте. Зачем мы сюда приехали? Ты и сам колдун. Джанибеку не говори, а то этот дурак и мне шею сломает. А вот и народ. А московиты где? Мы и есть московиты. Тебе что, мало? А остальные где же? Перебили всех? Под корень свели. А вы сами откуда? Из Орды едем, к великому князю едем, а вы его извели черти. Так что нам теперь, обратно что ли ехать? Да шутим мы, они в церкви все на молитве. Господин Тимер, простите, что не встретил вас. Лошадей прими. А я твою жену вчера мертвой видел. Мин театрга Щепкиҥҥэ туттарсарбар олох соһуччу тэһэп. Тоҕо мин ону бу манна Кирова баар оччолорго музыкальнай училище этэ. Ол онно мин үөрэххэ киирбитим. Оскуолабын бүтэрэн бараммын Гаврил Гаврильевич Колесов салаа арыйбыт этэ. Ол салаатыгар түбэһэммин онно собеседование ааһаммын, экзамен туттараммын, студент курдук онно киирбитим. Онтон Гаврил Голович Колесов салаатыгар үөрэммитим. Ол кэнниттэн туох Щепкин аатынан театральнай училищеҕа туох набор буолар диэн объявление таххыбыт этэ. Ол хаҕана Гаврил Гаврилович Колесов хомойуох иһин олохтон туораан хаалбыта. Ол бириэмэҕэ кини салаата хайдах арыйбыт салаата хайдах буоларый иһитэри үлэлиир дуу, үлэлээбэт дуу диэн боппуруос турар этэ. Ото биһи дүүрбүтүнэн оҕолор буоллахпытча оччолорго. Онтон чэ үлэлэтиэххэ үлэлиэн үлэлиэн наада эбит диэннэр саппатахтара. Онно Степанида Ильинична Борисова кэлбитэ. Гаврил өлбүтүн кэнниттэн кини кэлэн кини үлэтин салҕаабыта. Онно биһиэхэ били биһи оччолорго били талыллыбыт оҕолортон олору дальше үөрэппитэ. Ол хаҕана Щепкиҥҥа набор буолар диэн биллэрии таххыбыта. Аны мин дьиҥинэн училищены бүтэрэн бараммын туохха ЕГУга барыахтаах этим. Оччолорго ЕГУ диэн этэ. Саха тылыгар киириэхтээх этим. Владимир Бырдьахаанап салаатыгар кини бэйэтэ миигин ыҥырбыта. Онтон буллаҕына чэ оннук кыайан табыллыбатаҕа уонна Щепкин тугар наборугар тиийдим уонна онно били Туох элбэх улуустартан оҕолор кэлбиттэр этэ. Сорохтор уже саҥа оскуоланы бүтэрэн, ким эрэ эмиэ мин курдук училищеҕа үөрэнэ сылдьан эрэ диэн сөп. Ол оннук талыллан-талыллан туох дьэ курсу хайаатахтара дии оҕолору таллахтара дии сүүмэрдээбиттэрэ. Онно учууталларбыт кэлэн олороллор этэ. Вот онно буоллаҕына Чэ, онтон хаҕаламмыта. А так мин то дьиҥинэн учуутал буолуохтаах этим. Оннук диэн санаалаах этим. Онтон буола бу театрга хайдах ини наһаа дьиибэ. Гаврил Гаврилович тыыннааҕар миэхэ театр туһунан наһаа кэпсиир этэ. Һэп. Оччолорго мин 18-таах, 17-лээх кыыс буоллаҕым дии. Ону мин били тыа оҕото буоламмын театр диэн тугун улаханнык билбэт этим чиэһин этэбин. Биһиэхэ уонна улаханнык театрдар кэлбэттэр этэ. Һэп. Ону народнай эрэ театр быһыытынан ону били дэриэбинэ эрэ иһигэр баар театр туһунан һыртаҕым дьибит да. Онтон ол училищеҕа мин Гаврил Гаврилович салаатыгар үөрэнэ сылдьаммын Гаврил Гаврилович биһигини спектакльга сырытыннарааччы. Онно мин оччолорго Саха театра ити драм ити драм театр диэн ааттанар этэ уонна операларга бааллар этэ. Театр опера балета биһэн сылдьар этибит. Киэһээйи спектакльлэр ийэ иһириҥ бары спектакль репертуарын барытын көрбүтүм. Мин онно үөрэнэ сылдьаммын сөп. Той таха биһиттэн ирдиир этэ кини. Уонна ырытыһар этибит, кэпсэтэр этибит, бу спектаклы туох дии санаатын, бу туруоруурун туох дии санаатын, бу киинэни көрдүн дуо, Хэттээх сир диэн киинэ таххыбыта дии. Онно онно Надежда Ушницкая уонна Петр Баснаев оонньообуттара. Ону ол киинэни көрөн баран туох дии санаатыҥ эн диэн инникиин ырытыһар этэ. Сөп, оннук кэпсэтиһэр этибит. Ол сылдьаммын мин театр тугар кини миигин хайда эрэ суолбун хайа хирдээн биэрбит дуу диэммин билигин саныыбын хайдах эрэ. Тоойуйдахха биһиги ол салааҕа хас да этибит буолла аҕыйахпыт гынан баран баар этибит кыргыттар олох наһаа үчүгэйдик ыллыыр, сахалыы ыллыыр, били маннык айылҕаттан маннык туохтаах кыргыттар бөҕө бааллар этэ. Ону тоҕо эрэ дьиибэ баайтык мин мин эрэ оннук хайыам театрга үлэлиэм дии санаабатаҕым. Мин бэйэбин учуутал эрэ быһыытынан саныыр этим, учуутал курдук көрөр этим. Онтон хайдах эрэ ити дьикти баайтык туохха конкурска киирэн хааламмын, хапсан хааламмын, үөрэҕи бүтэрэммин, уонна бу билигин номнуо үлэлии сылдьабын. Ону били оччолорго мин спектакльгэ Көрдөҕүм дьэ артыыстара аан бастаан онно дьэ көрбүтүм улахан сыанаҕа Надежда Ушницкаяны, Петр Баснаевы, Лена Дясовнаны, Изабелла Николаеваны, Степанида Борисованы, Герасим Васильевы барыларын-барыларын көрбүтүм. Хэп. Уонна онно көрөн бараммын Уай, аата үчүгэйин, бу оонньууллара үчүгэйин, спектакль диэн маннык эбит дии диэн оччолорго хайда эрэ диэн мин олох таттарам, таттарам буолбутум спектакльгэ уонна постоянно куруук спектакльлэргэ сылдьар буолааччыбын. Онно оччолорго студенческай билиэтинэн босхо киллэриллэр этэ. Ол иннинэ ити киинэ уһуллуон иннинэ Никита тугу устубута? Ильмень үрдүнэн туруйалар диэн киинэтин устубута. Онно буоллаҕына Тюска, ол саҕана мин Тюска үлэлиир этим. Онно Федот Львов однокурснигым. Иккиэн пробаламмыппыт ол киинэҕэ били туруйалар Ильмень үрдүнэн туруйалар диэн киинэҕэ. Онтон Һөдүөт онно уһуллубут, Һөдүөтү талбыта, онтон буоллаҕына иккис уочарат ол снайпер саха тиийэн кэлбитэ. Ол снайпер саха тиийэн кэлбитигэр миэхэ тута таххыбыта. Уонна дьэ Дьулус эн бу киинэҕэ уһуллаҕын диэбит, онтон сүтэн хаалбыттара, адьаха үөрбүтүм, оччолорго киинэҕэ уһуллубатах да этим, онтон буоллаҕына Сүтэн хаалан баран, ээ, пахай атын киһини буллулар диэн толкуйдуу сырыттахпына эмискэ баҕайы звоннаан дойдубар оттуу бараары сырыттахпына звоннааннар чэ кэлэҥҥин меркаҕын биэр, размергын уонна киинэбитин хаҕалаан эрэбит диэтэхтэр ини. Үөрүүнү кытта бараммын онно уһуллубутум. Онон улахан тугу күрэхтэһии, куонкурус да диэн буолбатах. Оннук курдуга ааспатаҕым диэххэ сөп. Ол кини ол бастаан эрдэ ол иилмэн үрдүнэн туруйалар били отборугар онно ааспыта эбиппин дии саныыбын. Всем приготовиться! Готовность 10 минут! Приготовиться к бою! Всем приготовиться! Все, немцам конец. Брат надел этербесы. Брат. Что? Это хомус моего брата Сергея. Он играл хорошо. А я не умею, таланта нет. У тебя хорошо получится. Дарю. Спасибо. Оттон туох диэн буолла сэрии уонна олох киһилии сыһыан. Ити киинэҕэ саамай мин, мин тус бэйэм санаам. киһилии сыһыан баар. Киһилии. Эн хайдах даҕаны ситуацияҕа киһигинэн хаалыаххын наада. Киһи буолан. Итиннэ холобура буоллаҕа антиснайпер туох собирательный образ буоллаҕа дии. Хахалар бары үчүгэйдик маннык хаха чулуу уолаттара элбэх уол снайперынан Аҕа дойду сэриитигэр сэриилэспитэ диэн, кыттыбыта диэн. Онон баар, онтон ону ол иһин буоллаҕа ити собирательно именно бу биир снайпер буолбакка барыларын холбуу тутан уһуллаҕа дии уонна ити киһилии сыһыан диэҥҥэ ити оҕону аһынан оҕо диэн кэлэр кэскил буоллаҕа ити. Ону өлөрбөххө тыыннаах хаалларан мин санаабар бэйэтин киһи быһыытынан киһитин көрдөрдөх ити. Ол иһин мин санаабар ол ити киинэ иһигэр төһөтү төһө да сэрии буолтун иһин, төһө да өстөөҕүҥ буолбутун иһин хаһан баҕар киһигинэн хаалыаххын наада. Онтон Бастакы киинэм тыын этэһэ. Ити хас сыллаах уһуллубутум буолчу үөрэнэн кэлэн бараммын аайах ыл буолан уһуллунаҕым дии Сергей Потаповка. Онто хайда эрэ маннык уу чуумпу буолбут эһэ. Чуумпу ханна да улахан маннык киинэҕэ оруол суох диэбит курдук уонна театрга даҕаны эмиэ иһин аҕыйах этэ. Бу хаҥа төрөбүт оҕо ытыахтаах биэни тоҕо таабаты? Өлбүт! Ньургун! Өлбүт! Няника, тыма, тыма! Оҕобут өлбүт! Ньургун! Няника, Няника, тоҕо таабахыный, а? Ты, тоҕо тааб, тыын эрэ баһаалыста, а? Тыын эрэ! Тохто, туйарабын, тохто, блин, кини уһуктуоҕа, тохто! Тохто, Папа көмөлөһүө, папа көмөлөһүө айыаха. Папа, көксүбэ хатаалатыам, хаас, хаас, хаалааска, оҕом тыыным бааста. Билтээчигэ папа буолуоҕа. Тыгы баалыста. Туох баакаскын тыыны. Ыта! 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 Сулукун ыта! Ыта! Бары иттилэр! Ыта! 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 Киһи буоллаҕына артыыс маннык туохтуу олоруохтаах эбит. Дьэ миэхэ оруолум суох, миэхэ оруол биэрбэттэр, дьэ мин ол били депрессия диэбиккэ стресс диэбит курдук артыыска инник баар буоллаа дии кэмнэр чуумпуруу кэмэ баар буоллаа дии. Ону онно кырыттахпына онно кырдьаммын буллаҕына толкуйдаабытым. Чэ бэйэбин уопсайынан мин бэйэм сайыннарыахтаахпын диэммин сыал-сорук туруммутум уонна бэйэм студия арыйбытым, холор оҕолор студияларын арыйбытым. Уонна били үлэлээн киирэн бардаххына бэйэн оло ис дууһаҕыттан айан-тутан бардаххына хайда эрэ барыта маннык хайыыр эбит, сааһыланан барар эбит, табыллан барар эбит. Сэ ону оҕону кытта оҕону үөрэтэҕин, үөрэтэҕин оҕо эйигин эмиэ үөрэтэр эбит. Дьэ ол кэнниттэн хайда эрэ бэйэбин маннык арыйан барбытым. Оруоллар даҕаны кэлэн барбыттара театрга, киинэҕэ эмиэ инник хаҕаланан барбыттар оруоллар. Онтон былаана тугу иһиттэ барар дьэ биир сайын э сайын аһаа ааһыр этэ дуо. Аны Рома киинэ устар буолла диэбитэ Дима. Э бу киинэ устар тиэтэйбит киинэтин устар диэн оо Неустроев тиэтэйбит наһаа үчүгэй айым диэди биһи театрбытыгар спектакль турдаҕа диэ комедия оонньообут киһи хайда эрэ тугу эрэ боруобаламмыт киһи ону Ромаҕа бэйэм оонньуохпун иһин наһаа баҕарар этим һэ онтон Ромаҕа эппитим хотя бы маннык тыла да суох им буоллун ээ туора чэ диэби курдук уонна ол тыла суох оруолу биэрбитэ Аны тугун ким оҕордоҕо диэн сценировкатын Чинянов, Павел Чинянов уонна читкаҕа олороммут, ааҕа олороммут ааҕа олороммут тутатына маннык хайдах эрэ оруол бэйэтэ тахсан киирэн барбыта. Бэйэтэ Павел бэйэтэ наһаа үчүгэй суруйбут этэ, сааһылаан. Уонна дьэ съемка аҕаланна, тиийдибит Тааттаҕа уонна туохтаатым Рома этэ манна театрга репетициялыыр көстүүмнэрин талар буоллахпыт гримин талабыт онно Рома этэр олох куттанар Рома миигиттэн эптэ этэр олох ньуккулох маннык туох буолуохтааххын диир олох. Эйин киһи билиэ охтаах, эн урод иһин булуохтаахын, кырыһыбай ох булуохтаахын диэтэ онно дьэ онно ол били гриммитин саҕалаатыбыт, онно дьэ бирибиэккэлэннибит, онно дьэ харахпын иһин маннык ээ ону гримергэ эппитим ээ харахпын давай маннык тухтуххай маннык маннык иһин гыныаххай диэбитим маннык сыһыара эбиэххэ, ону дьэ куһаҕан мэһэрийдэниэххэ диэн толкуйдаатахпыт дьэ. Уонна тэчиддибит, Онтон эттэ Рома, ээ эн туох буолар эбиккин, бөхчөҕөр буолар эбиккин диэтэ Горбатая. Уолаҕан эбиккин диэтэ онно. Хотя түргэн баатык туохтаатыҥ үһү. Ону арай Рома кэпсиирэ, ону съемка хаалыммыт арай иһэр үһүбүн ыраахтан. Ону бөхчөрүннэ иһэр үһүбүн. Ону Рома араас били ниндзя били кувыроктур инсанан баар диye киинэҕэ. Ону араас Нико, маннык гынара эн диэтэ. Ниндзя курдук буолааллы Оны кура коҥорора эн диэтэ кура коҥордо Оны бэйэтэ итини хайда эрэ чэпчэки баайтык тахсан кэлбитэ. Онно били режиссер Рома бэйэтин туох булла дии көмөлөһөн артыыс артыыс булла дии бэйэтэ ол иһин били арыйар киһи оруолун арыйарыгар эмиэ көмөлөһөр булла дии. Туох туох буолла дигэ? Дьэ, Биир хаартыһыт татаартан биир мөһөх кэриҥин сүүйэн ыллым. Дьэ ол кэннэ биир ысыыттан бион солкуобайы көрүөх бэтэрээттигэр турарым. Дьэ ол бу. Кэтэр кээнчэлэри уктуругунньалары барытын бу. Таанна таҥаһы барытын. Так бар! Чопар! Мен маны. Оны хайдары чөй баатык наһаа дьаһаныыбын ол съемка кэмнэрин күн да күн олох. Аны били бытыыккан иҥэргитэрин Онтон оҕолорум буоллаҕына оҕолорум ата кинилэрбэр дьаллар. Уонна кинилэр буоллаҕына бэйэлэрэ туох баайалара. Наһаа маннык хайгыыллар ата маама наһаа үчүгэй оонньоотун, хайдара атын баай оруол иһин тиэтэбитин, холобура наһаа астыммыттара. Итини хороните меня без Ивана удаҕан оруолун эмиэ сөбүлээбиттэрэ. Уонна театрга наһаа дьыбаттар. Хомойуох иһин наһаа дьыбаттар. Хомойуох иһин диэн буолла да. Биирдэ уолум туохха сылдьыбыта. Оскуола үөрэнэ төлкөҕө сылдьыбыта. Оны төлкөн отто үс чаастан ордук барар буолла дии. Оны эппитэ Маа мин бэлэмэ оһоҕо эппин театрга диэбитэ. Кэнники театры үчүгдүк өйдүүр буоллахпына сылдьар буолуоҕум диэбитэ. Атаак оттон оруолун үчүгэй баҕайы бэйит диэбитэ. Онно кини били кыдьык били бэлэмэ оһуохтар быһылаах. Улаханнык маннык театрга. Аны били кыраһа дьоннор театрга ыртахтара дии. Улахан уолум үксүн театрга сылдьар этэ. Били эдэр хаҥа үөрэнэн кэллэхпит дии. Ол иһин үлэ бөҕөттө барда олох эдэрдэ бар эдэрдэрэ бар куруук барытыгар анньаллар этэ массовка буолун туох буолун дии ол иһин уолбут буоллаҕына ити кулиса кулисаҕа ханнара этэ утуйа сытар буолааччы анары били репетиция буолар буола түүннэри дьиэҕэ барааргын оҕоон көрдө ээ ону оҕом барахсан ханнара маннык таҥас быыһыгар утуйа сытар ол иһин били үрэҕэр астарбыт дуу хайдах дуу дьэ билбэтим Атын биһи манна бастаан кэлбиппитигэр үөрэнэн бүтэрэн кэлэн баран иһин биир эдэр санааҕа дьэ артыыс буоллум иһин дии саныыгым буоллаабыт. Буолан баран учууталларбыт эдэттэн этэллэр этэ. И олоххут тухары үөрэнэҕит артыыс буоларга диэн. Уонна талаан диэн кыра үлэлиэххэ наада диэн. Үлэлиэххэ наада, үлэлиэххэ наада. Ата эдэр ылламмыт бары бары даҕаны буолуо дьэ үөрэхпитин бүтэрдибит дьэ олох ону артыыспын диэн санаам оннук буолбатах. Оттон мин аһамай бастаан бу театрга кэлбиппитигэр эргиллиэм хайаан да. Баһылай Харысхал суруйуутугар, Андрей Саввич туруоруутугар, Антон Павлович Николаев аҕабыт кини манньыттаах уолун оонньуур этэ дьэ. Ону биһигини буоллаҕына, атын мин онно өлбүт саллаат буолбутум. Түмүгэр маҥан шинельнээх Мин онно биирдэ билбитим бу сыана тугун. Сыана уонна көрөөччү сыана абылаҥын диэххэ дуу уонна ханна кэлбиппин мин онно ол спектакльга билбитим. Уонна театр диэн Аны күүс эбит диэн аабытым. Онтон буоллаҕына ол эргиллиэн да хайааҥҥа Петр Николаевич Баснаев оруолун Петр Николаевич убай үчүгэйдик миигин дьарыктаан бэйэтин оруолугар киллэрбитэ. Мин буоллаҕына Манньыттаах уолун күтүөтүн оонньуур этим. Бүтэһигэр ити Отон маннык өйүнэн көрө буккуллар, хайыыр. Ол оруол ол оруолу, ол оруолбун даҕаны олох онто таптыыбын. Уонна ол били бэйэбин эрэ көрдөрөр диэн буолбатах. Били онно буоллаҕына бүтүн саха омук трагедията хардара баар ол иһин буолуо баар. Уонна ити наһаа үчүгэй туруоруу. Эргиллиэм хайаан да. Итиннэ буоллаҕына ити главный режиссер Андрей Саввич, дириэктэрбит артыыс Антон Павлович Николаев уонна драматург убайбыт Баһылай Харысха буоланна үһүөн эттэ бу туруорбуттара. Үһүөн үлэлээбиттэрэ. Ол иһин буоллаҕына наһаа маннык олох табыллыбыт спектакль ити. Аты бу кэнники турба буолаабыттан хомойобун. Итини бу билигин холор былырыын хаҥа оҕолор бүтэрэн кэллилэр. Ити оҕолор иннэмэ киллэртээн биэрэн ити спектакли Андрей Саввич эмиэ аҥаттан сөргүтэр эбитэ буоллар үчүгэй буолуо этэ. Ити Манньыттаах уолун обураагар элбэх баайы аха Чулуу дьонун обраһын көрөбүн мин. Били манньыттаах уолун эрэ курдук буолбатах. Это бу тус бэйэм санаам. Итиннэ мин Михаил Ефимовы да көрөбүн, Илья Егорович Винокуровы да көрөбүн. Бастаан кэлэн баран биһиги оттон кистэлэ суох уонча сыл чэчир тутан баран дьүүппүт. Ол образно этэбин. Массовка сорохтор оруол бар киһиэхэ барытыгар раз биэрбэттэр. Театр бэйэтэ оннук. Театр диэн Туох диэххэ сөбүй? Театрга хайдах сыһыаннааҕын, хайдах театрга үлэлиигин, оннук дьайыаҕа театр эппиэттиир. Холобура, этэбин дии мин ити чэчир туппуппут диэн. Чэчир тутарыҥ эмиэ театрга улахан, нууччалыы эттэххэ важный. Эн хайдах тутан киирэриҥ короля играет свита диэн. Ота испиктээкил хайдах буоларын таххарын испиктээкилгэ туох да кыра суох. Кыра роль диэн суох. Барыта кыратта аҕаланар. Бу испиктээкил хайдах сайдан таххарын, үүнэн таххан бүтэһигэр финалга ытарын бу испиктээкилгэ кыттар дьон бары ону оҥороллор. Ол иһин кэлин кыралаан сүрүн оруоллары оонньуур буолан барбытым. Уонна махтанабын бу театрым бар дьонугар. Тоҕо эттэххэ, ол оруолга эн арылларгар, ол оруолгун арыйаргар, ол спектакль ытарыгар, дьон өйдүүрүгэр хас биирдии мелочтан тутулуктаах. Ол эти кыра оруоллаахтан даҕаны уонна гримертан, бу сыана үлэһиттэриттэн, уоттан-күөстэн, музыкаттан, көстүмүөрдэртэн театр диэн биир улахан организм. Манна кыра диэн суох. Хас биирдии кыра винтик театры тутан турар. Оттон мин бастатан туран буолла тугу бэлиэтиэм этэ. Сахафильм бу Кыайыы хас сылыгар, 60 сылыгар анаммыт Иирмэ үрдүнэн туруйалар диэн киинэни. Итиннэ мин холобура бу саха киинэтигэр бастакы улахан хардыым этэ уонна бастакы улахан опытым холобура бу киинэ эйгэтигэр. Ини бэлиэтиэм этэ оттон бу саха киинэтигэр холобура мин билин үчүгэйдик өйбөр хатанан хаалбыт бастакы үлэм буолан. Ол кэнниттэн оттон киинэм наһаа элбэҕэ суох. Саха киинэтигэр даҕаны, ол анараа соҕуруу даҕаны уонтан тахха буолуо. Уонна оттон бу кэлиҥҥи киинэлэрбиттэн холобура «Холодное золото» баар. Вот уонна оттон кинилэрбэр онтон барытын интэриэһинэй диэхпин сөп холобура. Барытыгар бэйэн образкын айаҕын. Инньэ интэриэһинэй холобура. Уустуктардаах киинэм холобура маннайгы таптал этэ. Степан Бурнашев киинэтэ холобура итинник амплуаны мин оттон бастакы боруобаламмытым холобура. Дьэ сөбүлээбит этэ. Ити курдук. Ата бу мантан куораттан көтөн тиийдэхпит дьабат да. Онно биһигини учууталларбыт наһаа үчүгүйдүк көрсүбүттэрэ. Аэропорка көрсүбүттэрэ. Онтон автобуска олордон бараннар туохха общежитиеҕа түһүөхтээх ирбитигэр автобуһунан барбыппыт. Ол онно баран, баран иһэн бастакы впечатление «Уа, наһаа улахан дьиэлэр дии» диэн. Уонна манан биир кыыс главный этэр «Да манан Алла Пугачева хаампыта буолуой дии» диэн. Итинник игин этэ. Онтон буллана туохпутугар аҕалбыттара, уопсайбытыгар аҕалбыттара, көрдөрбүттэрэ бу баар иһи ороҥҥут, бу иһи хоскут диэн ону ороммутун даже маннык бырастыынабытын тэлгээн, туохпутун постельнайбытын кытта барытын оҥорон биэрбиттэр учууталларбыт. Учууталларбыт биһигини наһаа сөбүлүүллэр этэ. Били ыраахтан кэлбит оҕолор диэн кинилэр хаһан даҕаны мөхпөттөр, хаһан даҕаны куһаҕаннык маннык хаҥарбаттар игин наһаа үчүгүйдүк сыһыннааллар этэ олох просто олох маннык тута сылдьыбыттара биһигини. Сөп. Аны нууччалыы игин үчүгэйдик хаҥарбаппыт игин булла ити дэриэбинэ оҕолоробут игин сөп. Онтон буоллаҕына, били зоопаркаҕа илдьибиттэрэ. Онно зоопаркаҕа тиийэммит, бастаан зоопарк диэни көрөн баран кыыл бөҕөтө. Ой, наһаа соһуйбуппут онно араас кыылы барытын көрбүппүт онно бастакыбытын көрөбүт буоллаа дии биһиги хаһан да көрбөтөх бу манна олороммут ханна көрүөхпүтүй дии телевизорынан эрэ көрөҕүн булла. Онтон Красная площадька илдьибиттэрэ. Красная площадька илдьибиппитэ мин бэйэбин олох били Учебник баар буолааччы, оскуола үөрэнэ онно били маннык Кремль игин Красная площадь игин көстөр игин хартыыналара баар буолааччы. Ону ол иһигэр киирбит курдук санаммытым дьиибин. Кинигэ иһигэр киирэ сылдьыбыт курдук били мавзолейы Кремли көрөн баран аан бастакы туох туох диэхпиний били санаа Оннук этэ. Хата эрэ уонна кыччыгый ыйба буолан хаалаан. Хата уһун баҕайы дии Красная площадь онно киирэн ба хата кыччаан хаалар курдуккун хайдах эрэ оннук оннук туох баар этэ санаа баар этэ. Онтон буллаана туох били маннык уолаттарбыт игин сорох оҕолор игин кимнээҕин иэппэппин һэп күлүүлээх түгэн диэбит курдук били маннык туох Курдары көстөр истиэнэ баар буолла дии, таас истиэнэ. Ол ону көрбөккө били көрбөккө били тиийэн истиэнэҕэ иҥнибит диэн, ааҥҥа тиийэн кэтиллибит диэн, онно киһи тохтор түгэннэр наһаа элбэх этилэр. Вот.